Shalom, horas madihita damang dainang donga sahabor siya pasupang musiro ta guru gugong pepapahan di acara jepek alay marepola. Adoro supinatol hasatan di debata jumulo hita martanya. Debata Jehovah para suruhana sumuru mulate basa ruanami Tuhan dia suruham naing disirai hatam mahami uka pro hadu pikiran nama sang mangula marparbu hatam bagasi Yesus matanya kami. Amin. Hita karunga sahabor siya hatan di debata di hita di hari Rabu tanggal 26 Agustus 2025 natar surat di Lawan Apostol 5 ayat 20 sia sonom madiro di sini. Dungini nasi Petrus dohot akka apostol 5 mangalusi. Ikon uluad doiba di debata asa di colma ido anggo sahana. Dihita karunga sahabor siaon buasa didok si Petrus songone dohot akka apostoli. Ala naung sugudo rohani akkana deba dung di boto nasida mabuan akka tadda halongangan naung gudang di patupan nasida akka hamalumon ni pasahito marhiti akka apostoli jala ido nabi negeni akka situan imalim dohot akka halak sadusei gabe tubuh rimas nasida mangida apostol Petrus dohot akka apostol nasing nai ala ni pabahenan nasida ala ni padonganeon ni depata madongani nasida tubuh marimas nasida ma naeng ma dihurukon ima apostol akka apostoli jala ido nari takup nasida jala di penjarahon nasida dihurukon nasida alai totong do margugo nasida ala nido diorai pe nasida laho mamaritaho persusi totong do ido nasida ido nero nispetuson ikon uluad do iba di debata ai debata do marsuru nasida mamaritahon hatan di debata datung colmai ai molo di orai colmai pe dang gabe moru semangat nasida tangga be madeli nasida alai totong do margogo nasida aina debata manuru nasida saya naro ramotan ni debata ro nasida dang gabe uluan nasida di colma asa di debata manang BHB gugun di colmai dipakai debata ro laho palua hon akka colma na porsia di debata jala taida doi takas marhite siga malieli ai marhite bana malua do nasida sian akka urungan sian akka rapok gudang naneng mamenjarahon nasida nak pede disingin nasida las dorohan nasida ala ni guar ni debata totong do di baritaon nasida hata debata hita pihak karunga saha persion so tung madele hita totong mahita semangat mangului debata molo disuruh debata hita sitidangi Kristus totong margugo hita ai ramotan di debata do zolma na totong porsia mangului persuron di debata so tung gabe jol mata tangion molo ropiah kacol mangabati ropiah kana asing lah mangabati barita nauli manang nadarupi no aingon akka kelompok-kelompok intoleran akka jolma na manutup gereja do tak kana asing alai porsia mahita tabangidu gugu sia debata saya dong do dipakai jolma laho balua ho kita alani tetap semangat jangan putus asa di bagasang ulun Tuhan madongani kita. Amin martanyang mahita. Ido tutu Tuhan takas do hubuto kami asir roham di bagasang ulunami. Marhite apostol Petrus do takka apostol nasing di do ikon uluad do iba di debata se jolma. Jala ido pakatidak kon nasida Tuhan. Ala parsuromu diramoti hor nasida marhite sursuramu. Marhite akana asing lahu baluan nasida. Marhite si gamaliel di Tuhan. Posdo rohanami nak kami pe Tuhan sotung madili kami. Totong mahubah kami barita nauli tu manang tu salut colma jalon madili hami tuk pe gudang akka na huadupi hami persoala di bagasan ngulu nami soon halak Kristen porsero hami tukan maho madongane hami di bagasan Yesus Kristus matanya kami asuram sa amin horas